Horas ma mangguti da, di songon pardonan-Mu da, umak ni ha. Makasih. Lanjut. Sahali mauliate tapasahat tu Amanta Debata na mangalehon hahipason di hita. Hombar tu parsarimatuaon ni lae nami dison. Dison ro do hami boru, bere, ibeberemu. Na mandok huruf do hami berdukacita atas na parjolo lae on. Dohot tangiang nami tu Tuhanta. Anggiat tong ditogu Tuhanta diain lae on tu tangah siamunna. Dison adong diboan hami songon tanda turut berdukacita nami. Molo songon dia pe on di hamu angka lae, las ma rohamu, hata ni situatua na mandok: Tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi tapasahat hami sian boru, bere, ibebere, Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Parmusik nami, asa pasahat hami songon horas bere nami tu hula-hula nami, baen ma jo gondang na hombar tusi.